Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. 25 ар ӵоже элькунмы нырысьсэ таӵе вормонъёс басьтыны быгатӥз. Кулэсмемысь дугдӥзы гырон музъемъёс но кысконо скалъёслэн лыдзы. Гуртоослэн кенешазы сыӵе лыдпусъёсты ивортӥз элькун тӧро Александр Соловьёв. Ма сярысь вераськон мынӥз, тодӥз Роман Вагинов. Тулыс вуиз, нош соин ӵош выль сюлмаськонъёс. Дасяно тӥрлыкез, басьтоно сылал ватсэтъёс, выльдоно техникаез. Пыр-почгес та ужпумез сэртон-пертчон понна гуртоос Пичи Пурга черкогуртэ, Элькун Кенеше люкаськизы. Агропром удыс азинске, азьвыл сямен ик шаермы дасэз кужмоосыз пӧлы пыре. Кидысэн кылем ар сяна туж умой ситуация, малы ке шуоно, кылем ар куазь сётӥз кидыс лэсьтыны, и со, малпасько, азьло сётоз милемлы, конечно, басьтыны бадӟым азинслык. Туж бадӟым оскон сётэ туэ, малы ке шуоно, гырса быдтэм весянь гырон мосмес сӥзьыл, со милям 116 процент луиз, быгатӥм даже гырыны со кылем бусыосыз, кудъёсыз сукемась гыремъёсыз, милям 116 процент луиз. Но кӧс куазь сэрен ӧжытгес дасямын вал пудо сиён, лябгес луиз ӟечлыкез но, соин сэрен тӧроен пуктэм ужпумез быдэстыны ӧз луы. 750 сюрс тонна йӧл интые 738 кыскемын. Шумпотто йӧллы дунъёс. Вылӥ сортэн йӧлэз гуртоос 27-30 манетэн но вузало. Ар ӵоже 40-лэсь ятыр фермаос ӝутэмын-выльдэмын. Одӥгез Шаркан ёросысь «Исток» эштосын. Берло аръёсы гыроно музъемзэс татын куинь поллы будэтӥзы. Председательлэн кӧлны будыкуз но малпаськонэз, султыкуз но малпаськонэз. Но али бен туэ арлы малпанъёсмы ма милям. Именно векчи пудомес милям лэсьтэммы потэ на гидъёс, векчи пудолы цепь вылын возёно ӧвӧл, мед соос ветлозы воля гидъёс пушкын. Вот со малпанмы. И, конечно, туж бадӟым малпан, именно калык сярысь малпан. Милям малпанмы туэ куинь корка егитъёсмылы пуктоно вал. Кылем ар бадӟым воштонъёс но вормонъёс вайиз, пусйиз Элькун тӧро. Йылтэмын гыроно бусыос, кысконо скалъёслэн лыдзы. Улонэ пыӵа «Миллион тонна йӧл» программа но. Кто не ставит серьёзные задачи, тот и ничего серьёзного не добьётся. Со своей стороны могу твёрдо пообещать, что финансовая поддержка из бюджета будет. Рост поголовья и его качество невозможен без развития кормовой базы. Те сельхозплощади, что сегодня используются, вряд ли нам это обеспечат. Мы видим эту проблему. Президент России также обращает внимание регионов на задачу возвращать землю в оборот. Таяз арын гуртоос азе Элькун тӧро эшшо но чурытгес ужпум пуктэ. Мийым 40 пала выль ферма ӝутэмын ке, туэ ини та лыдпус 100-озь вуыны кулэ. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз толэзе ини Кияса черкогуртлэн уйпал но шунды ӝужан палась выль посёлоказ 72 семьяос чагыр эстӥськонэн шунтӥськыны кутскозы. Кылем арын соос софинансирование амалъя газ пыртон уже пыриськизы. Ӝыны ар ӧз ортчы, нош малпанзы быдэсмиз. Кин договор инвестиций милям нимаськиз, соос заключить каризы договор инвестиций, и со договоръя соос специальный счётэ тыризы уксё. И кин милемын заключить кариз со договор, соослы сразу, ураме газопровод поныкы, сразу корка доразы ик поттӥзы стоякъёс. Та дырозь выль микрорайонын улӥсьёс пуэн яке дыкужымен эстӥськоно луылӥзы. 2016-тӥ — 18-тӥ аръёслы чаклам гуртъёсы чагыр эстӥськон кысконъя элькун программае пыриськеменызы улонзы табере чылкак воштӥськоз. Нырысетӥосыз пӧлын та амалъя ужазы можгаос, киясаос кыкетӥ. Урамазы газопровод кыскыны гуртоос 34 сюрс манет кисысьтызы сётӥзы, нош корка доразы пыртыны ог 20 сюрсэн усиз. Кылемез ужъёс элькунысь субсидиос сётэн быдэстӥськизы. Пичи Пургаысь нылпи творчествоя центрысь дышетӥсьёс Россиысь МЧС-лэн элькунысь валтӥсь управлениеныз кивалтӥсьлы Пётр Фоминлы юрттэт курыса вазиськизы. «Юный техник» кружокез азинтыны ужан материалъёс кулэ. Генерал-майор ачиз но пичи дырысеныз авиамодельёс лэсьтон бордын выриз, соин ик дышетӥсьёслэн куронзылы соку ик вазиськиз. Пётр Фомин авиамодельёс лэсьтӥсьёслы самолётъёслэсь радиоуправляемой модельёссэс лэсьтон понна бичетъёс кузьмаз, куке но аслаз но ас киосыныз бичам радиоуправляемой самолётэз инбаме лэзьыны лель малпанэз вылэм. Пусйыны кулэ, бичетын вань-ваньмыз, мар кулэ бичаны но инбаме самолётъёсын быдэс эскадрилья лэзьыны. Авиамодельёс малпаны но бичаны кулэ луись арбериос: электродвигатель, радиоприёмник, зарядной устройствоос, ватсаса мынӥсь ёзъёс но мукетъёсыз. Туннэ Кез ёросэ онкодесант вуоз. Пуктос висёнъёсъя элькун диспансерысь эмчиос кышкыт висёнлэсь утиськонъя ёросын улӥсьёсын ваче вераськонъёс нуыны потозы. Пумиськонэ лыктыны быгатоз котькуд мылкыд карись. Соос висёнлэсь нырысь валысь тодметъёссэ адӟыны дышетскозы. Озьы ик УЗИ, рентген но мукет туала амалъёсъя эскеронъёс лэсьтыны быгатозы. Котькуд лыктӥсьлэн сьӧраз паспортэз, СНИЛСэз но эмстрахованияя полисэз луыны кулэ. Ужрад ортчытӥське пуктос висёнъёсты шараян, калыклэсь тазалыксылы саклыксэс будэтон вылысь. Акцие пырисько пуктос висёнъёсъя элькун эмъяськонниосысь ӧнерчиос но эмпрофилактикая элькун центрысь эмчиос. Туэ онкодесант озьы ик вуылоз Кизнер, Сюмси, Яр, Ува ёросъёсы но. Но ужрадлы кутскон сётэмын ини мийым. Ижкарысь эмчиосын бригадаос вуылӥзы ньыль муниципал кылдытэтъёсы: Сарапулэ, Сарапул ёросэ, Глазкаре но Эгра ёросэ. Туннэ Ижкарысь дышетонэз азинтонъя институтын «Перевод в поле многоязычия» улосвыл куспо конкурслэн нырысетӥ этапаз вормисьёсты пусъён ужрад ортчоз. Вожвылъяськон радъяськиз Приволжск федерал округысь шоръёзо школаосын но шор ӧнер дышетсконниосын дышетскисьёс пӧлын. Конкурс егитъёсты берыктон уже кыскон понна ортчытӥське. Огъя 200 пала ужъёс эскеремын. Цирк искусствоя 10-тӥез калык куспо фестиваль усьтӥськоз туннэ Ижкарын. Юбилей программае пыриськозы ортчем фестивальёсын вормисьёс. Вылӥ дунъям номеръёсын 11 гала-возьматонъёс радъяськозы. Фестивале 15 кунъёсысь 200-лэсь ятыр артистъёс вуизы ини. 2008-тӥ арысен цирклы сӥзем фестивальёсты 170 сюрс пала адямиос учкизы. Фестиваль улсын радъяськись конкурсъёсын быгатонлыкъёссэс быдэс дуннеысь 43 кунъёсысь артистъёс возьматӥзы ини. 26 зарни, 31 азвесь но 34 бронза медальёс сётъямын. Пӧртэм аръёсы калык куспо жюрилэн ёзчиосыз пӧлын вал 40-лэсь ятыр тодмо продюсеръёс, режиссёръёс, артистъёс, калык куспо фестивальёслэн президентъёссы. Зарни куара, мылкыд сётӥсь, учкымон воргорон — ваньмыз со Михаил Ворончихин сярысь. Туннэ Россиысь сӥё-дано артист 70 арес юбилейзэ пусъе. Кӧня кырӟанъёс быдэстэмын, кӧня пол сцена вылэ потамын, кытчы вуылэмын, вераны ачиз но уз тоды, дыр. Одӥгез тодмо: Михаил Ворончихин 50 арлэсь кема сцена вылын. Михаил Ворончихин огшоры репетициын но Михаил Ворончихин кадь: костюмен, ӝик-ӝик сынаськемын, синкашъёсыз нырысетӥ нотаосын ик ӝутъяськыны кутско. Сыӵе со бадӟым букваысен артист. 70 аресъем юбилейзэ но сцена вылын пумита. Пенсиын пукон сярысь вераськонъёс ноку ӧй вал. «Айкай» театрын Михаил Тимофеевич кылдэм дырысеныз, тани 27 ар луоз, нош огъя сцена вылын 50 арлэсь кема ини. Котыраз егит артистъёс мӧйымыны уг сёто, нош 40 ар пала Михаил Ворончихинэн артэ Геннадий Кузнецов. Но татчозь Геннадий Васильевич эшезлэсь, дышетӥсезлэсь рос-прос сямзэ валаса ӧй вутты на, шуэ. Кӧня ми ужаськом ини соин, мон так и уг валаськы солэсь, ку со зэмзэ вера, ку со алдаса вера мар ке но, солэн вераськонэз сыӵе. Мон шуисько, тон зэмзэ вераськод-а, или тон тазьы серекъяса вераськод-а, или мар. Но вот сыӵе улонэз яратӥсь адями, сыӵе капчи, мылкыдо адями. Удмуртъёслэн уӵызы, шуо Ворончихин сярысь эшъёсыз. Нош Питерын дышетскем егит артистлэн Москваын ужаны луонлыкез вал, но со быриз вордскем шаерзэ. Ми сое туж яратӥськом. Соин ӵош ми кӧня километр сётэмын, тани та Удмурт Республикаез гинэ ортчемын ӧвӧл, вӧзысь регионъёсыз но ортчемын. Солы тазалык сӥзем потэ. Тазалык, тазалык, тазалык. Вот соин сӥлы карыса, солы ми малпам таӵе праздник лэсьтыны 8-тӥ мартэ. Концертын луозы выль кырӟанъёс, луозы кема витем пумиськонъёс, шуиз Михаил Тимофеевич. Озьы ик одно луозы учкисьёслэн тужгес но яратоно кырӟанъёссы, кудъёсыз ӝыны даур пала уло ини калык пӧлын. Каждый юбилей со юбилей, кыӵе ке но со какая-то веха, шуод-а мар-а, улонын. Вот, ортчем пытьы кельтэмын. Азьпалаз уг тодӥськы. Али ке но куро на кырӟанъёсме, значит, ӧтё сыӵе пӧртэм концертъёсы. Ну, таӵе ӵаляк кошкем уг поты, всё-таки кырӟам потэ на, калыкез шумпотэм потэ. Вот, малпасько, азьпалаз ещё одӥг пол гинэ ум пумиське. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.